Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ hehnˇ piˇ-oˆ. Shu aꞈ kehˉ bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ, teˇ g'aˇ le le g'a k'ai ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a kaˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ, shu aꞈ kehˉ bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ le. Ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi awˬ bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ pa taw, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi le g'a kaˇ chehˇ ve bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve, mvuhˇmiˬ hk'aw maꞈ hpehꞈ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caˉ laˬ ve, taˇ kaˍ te maˇ daꞈ ve, hawˉ caˇ maˇ g'a ve, vuiˬ g'a vuiˬ k'o hk'aˆ jaˇ ve, hpu shi ca maˇ g'a ve, chi ve hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'a laˬ ve k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ haꞈ shaˉ ve maˇ daꞈ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai kaꞈ naˆ tsuhˇ gu laˇ maˇ g'a ve, naˆ tsuhˇ gu laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'a biˇ biˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ shiˍ leh maˇ na g'a ve pa taw, lehˬ yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ piˇ laˇ k'o teˇ ceuˬ, shawˉ pawˍ piˇ laˇ k'o teˇ ceuˬ, a naˍ hpehꞈ ve awˬ teˇ ceuˬ, gu laˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh g'a suh ve, g'a hk'anˇ leh g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ hkawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ heˆ, mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ laˇ k'o cuˇ yiˍ heˆ ve kaꞈ maˇ daꞈ law. Lehˬ dawˇ law hk'a leh cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh cuˇ yiˍ ca ve kaꞈ le, henˇ maˇ sha ve, henˇ maˇ pyawˬ ve, cuˇ yiˍ ca ve cuˇ yiˍ ca kaꞈ maˇ daꞈ la ve k'o, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ chaw hk'awˇ chaw naˆ peh la ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shawˉ meuˇ ve maˇ yonˍ daꞈ ve, nyi maˇ g'a ve teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a biˇ hpehꞈ la ve, teˇ ceuˬ g'a k'o hk'anˇ hkawˇ bvuhˬ jaˇ le. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o hk'anˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ naˉ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ chehˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ, mvuhˇmiˬ kaꞈ gawˬ leh cawˬ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kaꞈ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ daꞈ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh awˬ teˇ caˇ hk'a caˇ ve awˬ shiˍ ni haw caˇ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, ngeuˍ baˬ lawˬ lawꞈ maˇ cawˬ. Shonˇ lawˬ lawꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw hk'e ceh ceh maˇ g'a hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ma miˬguiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, hk'anˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi kaꞈ hk'anˇ puiˉ jaˇ ve chaw k'o Yeˍraˍmiˆ, hawˍ kaˆ meuˬ a ve hk'aˇ toˇ ve tiˉ te ve Yeˍraˍmiˆ yawˇ ve liꞈ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ g'a k'awꞈ bvuhꞈ leh, liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ hk'a g'a k'awꞈ bvuhꞈ ve hk'aˇ ve hawˍ ve tiˉ te ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, awˬ lawn k'o yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ haiˬ jaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ hk'anˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Ngaˬ yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ g'a mawˬ jaw taˉ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'o, a loˬ yawˇ bon maˍ laˇ k'o leh, yawˇ hawˍ k'ai-oˬ, yawˇ nyi ma heuˆ jaˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ te ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, oˇ ve nyi ma heuˆ jaˇ leh bon maˍ tcuh k'o, hawˍ tawˆ e ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, miˬguiˬ chi k'oˆ cawˬ hk'anˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ law, chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 150, chiˇ mvuh liꞈ chi awˬ 150 poꞈ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍviˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, 73 poꞈ cawˬ ve yoˬ le. Daˍviˆ teˇ g'aˇ tiˉ bvuhꞈ taˍ ve 73 poꞈ cawˬ ve. Daˍviˆ teˇ g'aˇ tiˉ bvuhꞈ ve maˇ heˆ, chi ve lehˬ awˬ nu chaw maˇ heˆ, Daˍviˆ bvuhꞈ ve yoˬ tehꞈ, hk'a dehꞈ hk'a caˇ e fuiˍ maˇ g'a pehˍ maˇ g'a ve a shawˍ k'o, Daˍviˆ yawˇ bvuhꞈ ve hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ ve 85 poꞈ cawˬ ve, 150 poꞈ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu k'o, Sawˉlaꞈmonˍ hui, Moˉseˍ hui, leh Aˍsaˆ hui, Kawˇraˆ hui laiˉ g'aˇ bvuhꞈ ve naˉ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍviˆ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve bvuhꞈ ve. K'o Daˍviˆ g'a hpfuhˇ ve chi awˬ chi maˇ awˬ ve aˬ htoꞈ ma le hpaw toˇ ve le. Naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve a yaˇ taˍ leh Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw leh hpaw toˇ leh g'a dawˇ haˍ ve, haˉ k'oˍ hk'aw, Aˍduˇraˍ haˉ k'oˍ hk'aw g'a hpaw g'a ve, Sawˉluꞈ g'a bawˆ laˇ pa taw g'a hpaw toˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'a hpaw e ve, chaw g'uˇ hk'e g'a te ve suh ve, awˬ baˇ Shaˍlonˍ g'aꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve pa taw g'a hpaw e ve, caˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw a laˬ hk'e gaˬ e yoˬ te ve, chaw mawˇ la leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh hpaw maˇ gaˬ e leh hpehꞈ la ve hk'e ve laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˇ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ a k'oˆ kaꞈ maˇ awˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, hk'aˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, chiˇ mvuh ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve pa taw, hk'aˇ hkawˇ aꞈ kehˉ chiˇ mvuh hkawˇ bvuhˬ piˇ tuˬ loˍ ve le. Chiˇ mvuh hkawˇ awˬ hkawˇ ciˉ hehnˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chiˇ mvuh hkawˇ chaw g'a hehnˇ piˇ tuˬ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha te laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve te laˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ g'a hpehꞈ piˇ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ g'a hehnˇ tuˬ ve chaw hk'a hkawˇ maˇ heˆ. Chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ k'o, nyiˇ Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 13, ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ Yeˍbuˆsiˆ chaw hui ve venˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ kaꞈ bawˆ g'aˇ-oˬ. Heˍbronˍ lo suhˍ hk'awꞈ jawˇmawˇ te-a leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaꞈ venˇ lonˉ te leh jawˇmawˇ hawˉ yehˬ k'awꞈ te nuˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ ca taˆ-e ve yoˬ le. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ taˆ ve hkui tiˉ piˍ ciˍ-a k'o, nuˇ lonˉ teˇ hkeh yawˬ lonˉ teˇ hkeh hk'e te dawˆ dawˆ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh leh tanˇ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ taˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ to peu kaꞈ le k'uˉ nyiˉ-ehˍ te-a leh, le cawˬ kaˬ lo cawˬ cehˬ nyi hawˉ hpaꞈ ehˉ chi hk'e g'awˆ beh-a ve awˬ hk'aw lo k'uˉ nyiˉ-ehˍ te-a leh jawˇmawˇ lonˉ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cehˬ dawˆ bon dawˇ shehˍ hehˇ ve pawehˇ te ve chaw geh teˇ geh pawehˇ te chehˇ ve, pawehˇ te chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ ve miˇ ma Miˇhkaˍ laˇ nyi leh chaw g'uˇ hk'e le te yoˬ k'oˆ ve, jawˇmawˇ lonˉ te ve kaꞈ maˇ yaꞈ maˇ taw k'oˆ ve chi, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ geh chi hk'e te k'uˉ nyiˉ te pawehˇ te ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, Ngaˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ gaˇ ve aˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve Daˍviˆ chi, yawˇ awˬ to chaw moˍ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ lo pawehˇ te tuˬ ve hk'a gaˬ kaꞈ maˇ yaꞈ taw ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ ponˬ ve naˉ, caˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ ve shu a maꞈ bawˆ g'aꞈ g'aˇ ve, jawˇmawˇ lonˉ g'a k'awꞈ hpehꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ taˆ leh sheh k'ai htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, yawˇ cawˬ ve yuˬ leh yawˬ dawˆ ve nuˇ dawˆ ve yawˇ awˬ to kaꞈ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ taˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ la ve k'o, chiˇ mvuh hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16, ka naˉ 25 leh 34 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ. Daˍviˆ hk'e le ha lehˬ jaˇ ve pa taw chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ maˇ heˆ awˬ. Shu htawnˍ hk'aw lo hpeh keu-a ve naˇ hoꞈ naˇ cuˉ ve, jawꞈ k'aꞈ jawꞈ hpehˇ piˇ-a ve, hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ suhˆ hk'aw htawˆ keu-a ve, hk'e kaꞈ shehˍ k'aw hkui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve k'a muiˬ chiˇ mvuh hkawˇ naˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ. Yawˇ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ pa taw, miˬ hiˉ aꞈ laˇ pa taw, htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw baˬ-e ve naˇ hoꞈ naˇ cuˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, htawnˍ hoˉ chi yehˬ miˉ miˬ hiˉ leh yehˬ miˉ hpaw baˬ ve pa taw, htawnˍ yaˇ hpaw peuˬ hehˉ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ tiˇ pehˍ-a te ve naˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ tiˇ pehˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpaw chehˇ-a ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ leuˉ leh k'awꞈ kawˆ jaˇ ve, oˇ ve htaꞈ te leh awˬ hk'aw leh, htawnˍ hoˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma pa leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ ve k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hkawˇ hehnˇ jaˇ ve, htawnˍ miˬ kaꞈ pawˇ hiˆ caˍ caˍ gaˬ-e ve, chi ve htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ ngaˬ ngaˬ teˇ pawˆ shu ve credit yuˬ leh k'oˆ aˉ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ k'oˆ paˍ teˇ g'aˇ a shu naˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a kaˇ jaw leh, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw leh Saˍhpehˇnonˍ k'a leh Siˍlaˆ awˬ hk'aw leh hteˇ naˬ k'a leh, G'uiˬsha awˬ be lonˉ k'a leh nawˬ dawˆ ve hkui sheh dawˆ leh hteˇ te laˇ ve, miˬ hiˆ a laˇ ve k'oˆ leh, ha lehˬ tuˬ yawˬ tuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ jaw ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi ha lehˬ htaˇ maˇ heˆ, tuꞈ hkanˍ htaˇ hpeh tiꞈ a laˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ chiˇ mvuh ve hkawˇ lehˬ leuˉ leh awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ htaˇ Daˍviˆ chiˇ mvuh taˍ ve hk'e, tuꞈ hkanˍ htaˇ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ chi hehnˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chiˇ mvuh pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, pawehˇ hpehꞈ-oˬ ve yawˬ ehˉ 100 hkeh awˬ hk'aw lo mehˉ ve teˇ hkeh htaꞈ ca mawˬ htaˇ, hpu 10 htehꞈ hk'aw lo mehˉ ve teˇ htehꞈ htaꞈ ca mawˬ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, te ve pawehˇ k'oˆ ve chi, oˇ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ heuˆ jaˇ nawˉ jaˇ ve ti caˇ ti dawˬ ve pawehˇ lonˉ chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e te leh chiˇ mvuh ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'o, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ leh, chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ te ve k'oˆ leh mvuhˇ naw ma yaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, ca taw chiˇ mvuh hkawˇ chi g'a bvuhˬ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon g'a htaˇ chiˇ mvuh hkawˇ g'a hehnˇ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ g'a hehnˇ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a laˇ leh k'awꞈ ca mawˬ a laˇ ve yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ leh chiˇ mvuh hkawˇ g'a hehnˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ maˍ leh, daꞈ ve hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ lo tiˉ hkawꞈ shehˉ g'aˇ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca jaˆ nyi tcuh leh awˬ hk'aw leh, chaw 10 g'aˇ beˬ hpfuhˆ ve hkawˇ a na leh maˇ loꞈ-e k'oˆ leh k'awꞈ hk'anˇ ve, chaw teˇ hpaˍ pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve pa taw, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ-e ve, cawˬ-a ve hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ, Eˇjiˇtuꞈ lo 20 hk'awꞈ te uiˍ tawˆ la ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, 599,998 g'aˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve yoˬ. Moˉseˍ leh Aˍronˍ kaꞈ suh-a ve, Miˇriˆyaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ suh peuˬ-a ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ leh Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la htaˇ 20 hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ shawˍ ve leh le oˇ teˇ hpaˍ ceh, heh puiˉ hk'aw paw la ve chaw teˇ hpaˍ ceh g'a loꞈ-e taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hk'a buiˇ jaˇ ve hk'a ve tiˉ te ve, chi pa taw peuˬ g'aꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ k'a jaw le ngaˬ awˬ chaw bon ve bvuhꞈ laˇ ve pa taw, maˇ suh ceh k'o hk'aˇ hk'aˇ leh yeunˇ hkanˍ leh g'a te ve tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ sha ve, muiˬ caˇ-e maˇ hpehꞈ, ceˇ hu caˇ-e maˇ hpehꞈ, taˇ kaꞈ te-e maˇ hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma te chi maˇ hpehꞈ a laˇ k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˇ hk'aˇ leh awˬ hk'aw leh hkanˍ yuˬ ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ aˉ jaw ve le. Maˇ heˆ law le, oˇ ve chaw liꞈ hkawˇ hpehꞈ leh shu bvuhꞈ laˇ leh g'a k'a ve. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo aˬ htoꞈ ma te maˇ hpehꞈ ve g'a hpuˇ htaˇ, chi ve te maˇ hpehꞈ, oˇ ve te maˇ hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma te maˇ hpehꞈ a laˇ k'o chiˇ mvuh piˇ-a k'oˆ ve. Ngaˬ hui maˇ chiˇ mvuh-a ve pa taw, oˇ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ, Htaiˇ miˬ chaw k'o kaꞈ seꞈ te ve, teˇ caˇ teˇ caˇ hk'a caˇ ve hpawˇ lo awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve, a chiˇ mvuh piˇ-a k'oˆ ve, chiˇ mvuh piˇ-a. A ceˇ caˬ hu caˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, chiˇ mvuh piˇ-a. A taˇ kaꞈ te ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ ma k'o chiˇ mvuh piˇ-a, bon chiˇ mvuh piˇ-a. Haˍ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ k'o bon chiˇ mvuh pehˉ te piˇ-a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ chiˇ mvuh hkawˇ hehnˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, hk'anˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Awˬ lawn haˍ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ k'o chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la cawˇ ve le, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ shiˍ awˬ nu aꞈ maˇ g'a-o ve pa taw, caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh kaꞈ maˇ te-o k'oˆ ve, laiˉ hkawˇ tawˆ jaw ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ-o hk'e ve. Maˇ g'a caˇ kaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, g'a caˇ kaꞈ chiˇ mvuh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ chiˇ mvuh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, chiˇ mvuh ve k'oˆ chaw jehˇ maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, lehˬ g'a htaˇ chiˇ mvuh ve k'o, buiˇ shaˍ naˆ chaw hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh ve hkawˇ chi awˬ hk'aˇ hkawˇ aꞈ kehˉ g'a hehnˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˇ hkawˇ aꞈ kehˉ chiˇ mvuh hkawˇ g'a hehnˇ piˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve hkawˇ chi awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve pa taw g'a kaˇ ve, oˇ ve aˬ htoꞈ ma hkawˇ law le. Hk'aˇ hkawˇ yoˬ law k'o lehˬ, maˇ daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi le ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve chaw naˬ ma le, chiˇ mvuh hkawˇ, oˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ g'a kaˇ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chiˇ mvuh hkawˇ hehnˇ piˇ-a. G'uiˬ k'o g'uiˬ g'aˇ ve, haˉ uiˍ k'o haˉ g'aˇ ve k'oˆ ve, chiˇ mvuh hkawˇ uiˍ k'o chiˇ mvuh hkawˇ g'aˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi pa taw chiˇ mvuh ve ceh tiˉ te leh chiˇ mvuh hkawˇ hehnˇ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve g'a kaˇ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ cawˇ ve lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh, dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ tuˬ dawˇ nyi-a chehˇ htaˇ, hk'aˇ hkawˇ aꞈ kehˉ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh tawˆ-e ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ na ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma kanˉ g'a te kaꞈ hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, teˇ shiˍ meuˍ leh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'awehˬ lawˬ-e teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ-oˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha te la puiˉ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ chiˇ mvuh ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ la tcuh laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'aˇ hkawˇ leh maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ pon teˇ yehˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ g'a piˇ tuˬ ngaˬ leuˉ chehˇ ve k'o, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ bon biˇ lawˬ ve htawˇ, loˍ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ maˇ g'a piˇ ve k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Iˉ ve chaw htaꞈ te piˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ chawˇ hui-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve hk'e ga piˇ nyi haꞈ shaˍ piˇ. Ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ pon teˇ yehˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ leuˉ chehˇ ve k'o, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ bon biˇ lawˬ ve htawˇ, loˍ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ maˇ ga piˇ ve k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Iˉ ve chaw htaꞈ te piˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ chawˇ hui-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve hk'e ga piˇ nyi haꞈ shaˍ